apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Jamil yang dondel yang cantik jelite. Teman-teman, sore-sore begini di bulan puasa emang asiknya ngabuburit teman-teman. Wih, ada tank no teman-teman. Wih, keren ya. Gagah bener teman-teman. Jamilnya pengen dah kapan-kapan kalau naik begonoan. Ah, boleh kagak ya? Ha. Yaudah lanjut aja nyok ah teman-teman. Ngabuburit begini enaknya sebenarnya pengen jajan Jamila nih. Aduh, jajan apa nih? Ah, ada apa ya? Martabak enak kali ya, kerak telur apa, laksa laksa, apa soto mie kali ya. Aduh, apaan aja mau kita nih. Eh, teman-teman, ini macet ada apa ya kira-kira ya? Duh, macet bener nih teman-teman, jalan rade-rade susah nih. Bagaimana mau nyari makanan ini, jajanan? Keburu maghrib dah, keburu maghrib. Duh, tambah macet lagi teman-teman. Ya Allah. Eh, tak dulu dah teman-teman. Oh no, dari gelagat-gelagatnya, aroma-aromanya, ada ondel-ondel teman-teman. Eh, kayaknya rame. Sebelah kanan, sebelah kiri, rame juga iya teman-teman. Wah, seru. Oi, bocah-bocah, bocah milih lah, bocah milih. Rame. Oi, bocah, bocah, bocah milih, bocah milih, bocah milih, bocah milih. Aduh, seneng banget ini. Iya. Hai, iya, Pak. Aduh, aduh. Bocah milih, kemana? Dadah. Wih, rame bener ondel-ondelnya ya. Ayo, ah, kita berhenti dulu teman-teman. Tungguin ondel-ondelnya ah. Nyok ah, nyok ah. Wih, seru bener teman-teman. Seru sih, tapi bikin macet. Aduh, heboh bener Pade ya ketemu Jamila ini. Nah, lagi siap-siap teman-teman. Tahu aja nih Pade di videoin. Tanyang menono, cuek bener dah. Aduh, bye-bye. Awas ada mobil sama motor. Aduh. Aduh. Iya. Asik dah. Aduh, girang bener ketemu Jamila. Cakep banget ya. Iya. Aduh, Pade heboh bener ini. Ah, ini cakep ya. Ya, teman-teman. Wih, rame ya. Udah pada mau jalan nih. Oh Bocah iya, udah mau buka milih. deh. Lihat nih, ayo joget nih, masukin ke YouTube ya. Iya, Bang. Ayo juga girang ketemu abang. Saking kegirangan Jamila belum beli makanan. Apa? Bikin macet aja ah. Pak, woi, punya ini kagak takjilan? Oh, kagak ada. Ah, ya udah dah. Ayo minum air putih aja. Ah, udah pada pengen buka ya? Iya dah. Ah, ya udah, aduh temen-temen seru bener ini. Ondel-ondel ngabuburit rame-rame. Aduh, ada rombongan ondel-ondel ngabuburit.